Dyna ni Arwyn Hughes wedi wneud gwaith arbennig unwaith eto. Yn rhan ogleddol y brifgylch yma sydd yn prysur lanw ar hyn o bryd. Y cystadlaethau gwahanol. Mewn tair rhan yn denu'r dorf, ond ar hyn o bryd ni'n canolbwyntio ar y Cobiau Cymreig, Eboles neu'r Adfarch, Blwydd o'd. A llon gyfarchiadau gwresog unwaith eto i Gwyneth Griffiths a Dyffryn Gwy Welsh Charisma yn ennill y categori yma ac yn cael ei ddangos ar ei orau gan David Oliver. A David Oliver a Dyffryn Gwy Welsh Charisma. Gobeithio bydd yna botel o ddŵr ar ddiwedd yr hediad.